Здесь не любят громких слов. Вместо них мощные захваты, стремительные броски и мгновенные реакции. В спортивном зале ФОКа села Плиева кипит своя особая жизнь. Под чутким руководством опытных наставников юные атлеты постигают искусство вольной борьбы, одного из самых зрелищных и древних видов единоборств. В связи с наступлением священного месяца тренировочный процесс претерпел изменения. Как отмечает тренер, сейчас в зал приходят меньше спортсменов, чем обычно. Это связано с соблюдением поста и изменением привычного графика жизни. Assalamu alaikum. Hamzat, ve bilgildi yerjik izik kalır bahanı mark bot bahanı uzi alara. Mark dukaça mark kabış bu akaçla jatraupi. Tino hamda kıl travma ju mark bet bu hakas biriş. После марка хак был целый 30 ху. Так духачарги, салаит аш, حتى حوا بيزن بوجو سجد أغوتت. ده وتز بغداد تلو عيا دقاشر. تلو عيتت. حمزات أحضر لور وشت مس спортсмен خلاص Человек 32. Человек 32 сакуса. Ага. Сейбогу цашудас was, шумадиадас хабогу сейус. В вольной борьбе можно все. В греко-римской только то, что выше пояса. Объясняет он разницу между двумя олимпийскими дисциплинами. Куглать все у вас, больше при куглах хамту сейчас стойка от швейцарии. Просто по пояс хам, ниже пояс лать сейчас хам. Вольная борьба ерги стойка от все куглать все разница царь лахчо. Синах масмаху. Амплитудный бросок поли, чуаешь пхабаху. Просто бросок поли бибаху. А просто голь я там шибаху. Разные чиприоши, ажа оцениваешь по-разному. Духа спхабалдер балыш духадер духа изи ахшан хахер ерик хахваш. Ерик шевах. Пхабалер хали чуаях. Лат хосага ях, я лат хочня ходаш чуах. Шиэтон хаджа лат кус. Тренер по вольной борьбе – это не просто наставник, следящий за физической формой. Это человек, который лепит личность. Да эти ахарта. Да эти. فوالله خارج دكان خادج فوت والله. إيه جودا خادج بوخشة خشوش حلقة أخا خادج دا بيرو أوشرت تروشيب سبورت занимается خارج بينيس خارج حمور دي غالي قارد خمال قادو هاي حبوا خان حاول ناخذ ديش أنا خو ديريكتر عشوا خي حبوا. أنت بارنا خشكولة. يا خشكولة. دكتور أشخب. Хамзат Актимиров уже много лет посвящает себя благородному делу – воспитанию подрастающего поколения через спорт. Как и любого тренера, у него есть своя мечта. Была хамбахан сивино о спорте. Здесь борить чудо с борьбой, да тренер вовсе. Бирж интерес занимается, бирж хайхи, лад он для себя хандак цас. Спорт занимаешь ход, накнуяли жизни. أروى شو مش أروى الروح داز شيء أروى كره يحيي سي بيزمول أروى نسوي شو سي إنتريسيس بيرش هيك سي занимаешь ورثة تي هو تشاترون كشاني بيرش هيك ورثة فلس بي أروى وسبلي وتريني بيس أروى نسوي بوخا برسخ كده هم زاي شاق هيك ديش خودقة زاي شاق خوده هيك شو بوخ برسخ ده يتش تدا دري لا تحتاجش عن بي زمان شاق هيك ديش خودق زمان شاق عندنا هيتره ايش كده هيتره ولا سوا كده هيتره ازل دك اخر جلدر خزيس خو رام دياو تيجاتوي تيجاتولي زمان كده هيت هم بوخ شارت عندنا هيت مش ده اولمبي شي بخل خلر شقيات تابول حكوش سخن إلي مش دقوي الزحن أخر كوتش يقول إلني تدولجك أهيج ده هيك بقدر ياج دوكم بس هنيك توش لا وحش هو زعما وش بقى هيكش أقدر يديك تاخد دقة Тренер по вольной борьбе объясняет комбинацию бросков с подопечными. Затем каждый из них оттачивает эти броски. Со временем формируется тот самый автоматизм, который в полусхватке срабатывает быстрее мысли. Сразу. Халату. Халату олел. Олел халату. Хажу. Давай что чекук. Да что 좋아. 나시 봐. 오, 핫도 이거 히트. 오. халату 한스. 올려 하요. 하sto 좋아. 하sto. 오, 구다시 포토 우사. 예. 하. 국비. 나시 비 좋아. 지국. 나시 비 우사. 오. 히트. 오. 길가 뭐 같이 как бы да 사죠 쇼 하요 하요 쉬어요 하요 고자 하죠 하다자
Ояс, я. Алацы озыр. Ташлоц. Ташло калар. Екук да что бил? Не, хажа хабакуз гук. Екук би. У да что бил? Да что би хажвагит оза. Хауз во гит во. Хават. Ахая олё. Хажу. Не, хажу алацы озыр. Алацы озыр. Кук да что бил? Екук. О да что бил? Хажвагит. О. Хажу шанс. حولها عبد الله حولها أصحاب يا حولها هيا أصحاب هذا حتى يقول أشتري بيوس هات أوزع حقست هو هات هيا عبد الله ولو خلاص وزر يا خلاص هات وزر يقول أشتري بيلر ير أشتري بيل أشتري وزا أشتري بيل هات حتى وزا هو هذا ميلز شاوي ميلز هاجو ميلز مش قوي شو مثلا خم قوي هاجر زوزا ميلز شو كيرك مش قوي شانا مولي كيرك حوز جاي أخوش إشت مرقوش كيرك مش لات مرقوشان كيرك إيش لات نيشت إيش لاقو وش جزك أخوز جاي وزاوت قوش هيا ولا مسلم ولا هيا إسلام هيا ميكروفون давай شانا о هيا مسلم هو هيا أحمد مسلم لا هيا واش كير أيرزو كير شغل غلط كير شغل المصطفى أيرزو غلط ولا شو حوزي كيرك واحد وقت وزا سووش أوريجز حوزي او لا هيا واش حاول تقولي له هاي провод جديد هاي провод جديد شغل براوشات يربو اجي لا بو حبيبي Для Муслима Актимирова, которому недавно исполнилось 17, ковер для вольной борьбы стал вторым домом еще 10 лет назад. Когда сверстники только начинали задумываться о выборе и увлечении, 7-летний Муслим уже сделал свой выбор. Маленький мальчик, впервые переступивший порог спортивного зала, еще не знал, что это решение определит его характер, распорядок дня и взгляды на жизнь на долгие годы вперед. Сегодня, оглядываясь на этот долгий путь, молодой спортсмен с уверенностью говорит о главном уроке, который преподала ему борьба. Для меня спорт – это не просто медали и разряды, это состояние души и ежедневная работа над собой, делится Муслим. Но если выделить самое важное, что я вынес из этих 10 лет, так это умение постоять за себя и приверженность здоровому образу жизни. С республикой شمشت سبيني كجودي مخولتي دوخش عن مشت شخان ديك حماجة خايش ديك إخابر إخاك إنكش خوتي شي ديك سأوبتك زعوقتك شي لسبيعي ديك بديز لسبيعي جدي ما سجدك كولر حمي قيات صدق لسبيعي أوبتك سمع كيف يوش هان قوميها هو ده عندي هو واش تلو شيء هو إيش ما خاص فخوده شو يا أخي حشت إيشاول أنت شو دك إخشيت ده داس باش شو إسخيل خذ خيط عويش تريني أخشيش. Мы взяли интервью у юных спортсменов, и они поделились с нами не только спортивными историями. بره تقوي
دقيها نوخي واخد دوتا واخد تخم مدري واخد دوتا حول بدأت السبت بقى فدو أزا واخد مدري كان دار ابعد بربع حبيبي ما تشرب واخد دوتا بربع حول بدأت لزت البزم خليها حق يعني واخدنا دليل حمين خمية وتواصق شو خبيها سمعوا سقوات هيك جوالي زي ما أصلش حلوون زي ما تجي أحمد صدوق أحمد فير حلوور بناش كتير نو ما خدوا ما مديش الله ما خدوا اللامر مديجي أجر مدور ما خدوا اللامر ما خدوا اللامر أجر دو والله أسوي أخوان أخانا ندقك إنك سأبا بربا أخذ سنة أخذ داشي حاجتك هدول أول بربا حق أول إنك ساقيك فوش ما حبوا برش كون ده أول ديز أساك هدول ده أول ديز إيش تلفزيون حاجة حبوا بهم حدو ديش سارنو إبعت حبوا غط بربا حتى خلصان تلويش برضو حبوا برج أداء خوف إبعت حبوا غط بربا باغت بس خمش هين إيش خشم خسختهم بربا دقيها سبوك بوك خبوت ما بيتشا خابحت إخاوس أروى وشورس اوز اخاورو قابتا دهم يا نو خجري وفي شورس ده حس حجر دعم كانو اوز اروالر ده خجري بكاش صدت ده اخو تسمبت فو امدت بربا منت أنا كشرقة أنا تركيب أنا حاجة провод ноги шавай, две ноги. А вот ложу, киргиз джипа сначала обдадишен. Лаз дишен, гойши мыштат. Правый шаг и правый бир. От муджа правый так что еще? Левый так покош. Уже халу гош тигр. Халу уже и узкор гош сбоку. А что же уже? Хайо, олё. Хайо тига. Хадо уже хадо. О халу о. Хайо олё. Олё хажу. правый шаг белый. О, хавёс белаба. Хайо провод. Две ноги. Халевич, хайкер чагал. Чагал ту, правый шаг, аверзу. Начала, халевил. Халашту. О, ашту. О, хавотла. Хайо. Хавоту. Кириш чагал ту. Белал чагал кириш, белал. Правый шаг, начал хугушт. Халевил. Ашту. О, хавё, асхаб. حاول عمر خيال سام براوش أجا حتى كل كريش براوشك أبرزو أجا خليبل أشتوه أوه حاولها أبرزو براوشك هذا تيجا شو براوشك أجا خل كوشت خليبل لقى أشتوه تيجا أوه أبي أحمد مصطفى أحمد شو حديل هيا проводишь. Правый шаг, халавил. О, а что? О, хаял. Правый шаг, халавил. О, хажу, хацкачер гаишан. Хавелос. Муслим уча. Хавел. Мухаммад хавел. Хавел худвалил. Качер гая хадел уши. Качер гая. Хажу, не хажу. Отлади кирк. وزعتلو حواتلر خاشتو سراز حبرزو رازورات اخا حوزي او هيا احمد هيا راوشك راوشك هشو حبرزو اخا حوزي حبش كچرغا هيا كچرغا مسلم هجو براوش او حبرز давай حبرز اخا حوزي او هيا حاجة مسني بارش هاي تكشر قايل
Тренер Хамзат Ахтемиров рассказал, что они стараются не пропускать ни одного соревнования, где у них есть шанс выступить. Ингушетия кез хусанвай Багдадевич участвовал в соревнованиях. Была мотика, это был. Республику Грозного, где Черкес Хурет Кули. Я хочу сказать, отбор Мича Республика, это играл хайер. Эско отборец, эско Хухасур, Грозного Цигауку. Но бирж кез хусанвай чуах. Ой, подростковый борьбе да бог сархуду хайерш. Эско отбор сархуду. Да, бахача. Бахача духа. А знаете, турнир шхудуха. Отбор цему года уже отбор шхаутсвин. Именно цему года и турниршку, тупиковку турнирш. А бахача духа акцент отбор yosh. Эско и республики цигар тупиков России, царь духа акцент. А знаете, турнир житха. А каеги нагасан, призер мир жход бежи бежи, каеги. Каеги шейда. А конечно, бен бичи, мы каеги шейкш. Мы мир жа Европа финале буши, мы каеги жи бактер жа. أنا قاهي دكتور خدار ميرا وتا. أخان مصلحة يتنخ مول بقوي. يا بخايز قاهي جايش بوي، قاهي خامدات. إزاي كذي كذا. وصلويش حلق أديكاير حزديكاير. حزديكاير وصلويش. وصلويش كيا شو. سبورت زالي يرجع عم ياخي شيء له خامدات وس. قاهي ما هم ديس عن. زمان دوش اشتردل. يا والله جا زال ما تروح كده ما تزالرت. ذكر بلاك يا حلمليش каждый юрт يبيال زاوش. Горские пливы, яндерье, мостамешкиц. Как черт месяки, как я говорю. Пусть удача сопутствует каждому спортсмену и тренеру этого зала. Желаем вам новых побед и достижений.